Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Para pelajar yang dikasihi sekalian, Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini kita masih lagi dapat untuk meneruskan kelas kita secara PDPR melalui video untuk kita sama-sama teruskan pelajaran kita dalam madah tauhid bagi tahun 4, dan insya-Allah pada hari ini kita akan belajar tajuk yang terakhir untuk pelajaran tauhid tahun 4, iaitu pelajaran yang ke-10. Tajuk dia makanan dan minuman di neraka. Makanan dan minuman di neraka. Baik pelajar sekalian, kamu semua boleh rujuk dalam buku teks Tauhid tahun 4 pada muka surat 39 hingga 43. Boleh rujuk buku teks pada muka surat 39 hingga 43. Baik. Okay, baik, mari sama kita baca dan hadam memahami apa makanan dan minuman yang ada di neraka. Makanan dan minuman di neraka. Yang pertama, pohon zakum. Pohon zakum. Allah menggambarkan sekejap. Okey, baik. Allah menggambarkan bagaimana bentuk pohon tersebut melalui ayatnya dalam surah As-Saffat ayat 63 hingga 67. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin. Innaha syajaratun takhruju fi aslil jahim. طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. Maksudnya, sesungguhnya kami menjadikan pohon zakum itu sebagai siksaan bagi orang-orang yang zalim. Sesungguhnya dia adalah sebatang pohon yang keluar dari dasar neraka yang menyala. Pohon yang tumbuh daripada dasar neraka. Mayangnya, mayang macam pokok pinang ada mayang. Mayangnya seperti kepala-kepala syaitan. Maka sesungguhnya mereka benar-benar memakan sebahagian dari buah pohon itu. Jadi orang yang duduk neraka akan makan buah daripada pohon zakum ini. Maka mereka memenuhi perutnya dengan buah zakum itu. Kemudian sesudah makan buah pohon zakum itu, pasti mereka mendapat minuman yang bercampur dengan air yang sangat panas. Kalau makan buah zakum ni, automatically akan dapat minuman yang bercampur dengan air yang sangat panas. Kemudian
Sesungguhnya tempat kembali mereka benar-benar ke neraka jahim. Ini minuman atau makanan buah yang ada di neraka. Kalau makan buah ni, automatik akan minum sekali dengan air yang panas menggelegak. Zakum merupakan sejenis pohon yang tumbuh di neraka. Tidak mengenyangkan, tetapi akan membuat usus terburai kerana panasnya. Makan banyak mana pun penuh perut, tetap tak kenyang. Tapi apa yang dahsyatnya, usus akan terburai, keluar pada perut. Namun manusia dalam neraka Jahannam tidak memiliki pilihan selain memakan buah pohon tersebut. Kok mana pun mereka ni tak ada pilihan lain. Kok mana pun kena makan juga buah zakum ini. Dalam ayat yang lain, Inna syajarataz zakkum ta'amul asim kalmuhli yaghli fil butun kaghaliyil hamim. Sesungguhnya pohon zakum itu makanan orang yang banyak dosa. Ia sebagai kotoran minyak yang mendidih di dalam perut, seperti mendidihnya air yang sangat panas. Ini pohon zakum yang pertama. Yang kedua, pohon zori'. Pohon zori'. Pohon zori' memiliki duri yang sangat keras. Pohon itu tidak akan mampu menghilangkan lapar, tetapi akan menyumbat kerongkong. Makan pun tak hilang juga lapar tu. Jadi cuma makan untuk disiksa, diazab oleh Allah. Makan, kemudian kerongkong akan tersumbat. Ali bin Abu Talhah meriwayatkan daripada Ibn Abbas, Zori' erti sebuah pohon yang berasal daripada bara api. Pohon Zori' ni berasal daripada bara api. Firman Allah, "Laisa lahum ta'amun illa min dhari', la yusmin wa la yughni min ju'." Mereka tidak memperoleh makanan selain pada pohon yang berduri, yang tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan lapar. Yang ketiga, ghislin. Ialah salah satu minuman yang akan disajikan kepada penduduk neraka Jahannam. Ghislin ini merupakan air nanah bercampur darah yang keluar daripada tubuh penghuni neraka. Nanah keluar dengan darah, tapi minum. Ini minuman yang ada di neraka. Ghislin. Firman Allah, falaysa firman Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Falaysa lahul yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Maka tidak seorang teman pun baginya di sini pada hari ini. Iaitu pada hari kiamat. Dalam neraka. Tak ada teman. Dan tidak ada makanan sedikit pun baginya kecuali daripada darah dan nanah. Ghislin. Tidak ada yang memakannya kecuali orang-orang yang berdosa. Ini makanan yang ada di neraka. Minuman yang ada di neraka. Ghislin. Yang keempat, Al-Hamim. Al-Hamim. Apa dia Al-Hamim? Hamim merupakan minuman yang menjadi hidangan untuk penghuni neraka Jahannam. Minuman ini sangat panas dan akan dihidangkan dengan menggunakan besi yang panas yang dibengkokkan pada bahagian hujungnya. Bayangkan air yang panas melalui besi yang panas masuk ke dalam perut. Allah berfirman, "La yadhuquna fiha bardaw wala syaraba illa hamiman wa ghassaqa." Mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapat minuman selain air yang mendidih dan nanah. Al-Hamim. Air yang panas, buh dalam bekas besi yang panas. Masuk dalam perut. Cuba kamu bayangkan. Wal'ayazubillah.
Al-ghassa. Yang kelima, al-ghassa. Air yang sangat dingin, sejuk. Yang sangat busuk. Air yang dingin, sejuk, tapi bau dia busuk. Nanah yang mengalir pada kulit ahli neraka. Nanah yang keluar tu pada kulit ahli neraka, dingin tapi busuk. Sebab apa? Nanah. Menurut Ibnu Umar, ia adalah nanah yang kental, yang jika menitik tumpah di barat bumi, nescaya penduduk timur akan mencium baunya. Masya Allah. Menitik di hujung. Kalau kita tengok bumi ni berbentuk sfera, kan, dia ada barat, dia ada timur, ada utara, ada selatan. Ibnu Umar kata, nanah ahli neraka yang menitik ni kalau jatuh di hujung barat tu, di hujung dunia di belah barat, orang yang duduk belah timur hujung belah ni pula akan bau busuk dia. Masya Allah. Hebat lah. Hebat. Azab dari Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah Taala, "Hadza falyadhuquhu hamimun wa ghassaq." Inilah azab neraka, biarlah mereka merasakannya. Minuman mereka air yang sangat panas dan air yang sangat dingin. Air panas pun sedia, air dingin pun sedia. Tapi air dingin tu Masya Allah, bau pula busuk. Dan yang terakhir, pada jabatan sekalian, yang terakhir dalam tajuk kita, Masya Allah, yang terakhir dalam tajuk kita, As-Sadid. As-Sadid. Minuman ini merupakan nanah yang harus diminum oleh penghuni neraka. Tak ada pilihan lain. Ibnu Rajab berkata minuman ini membuat wajah mereka hangus semuanya. Dan seluruh kulit kepala dan rambut menggelupas. Minuman panas. Sehingga boleh buat apa? Wajah terbakar hangus. Kulit kepala dan rambut menggelupah, gugur. Masya Allah. Ni antara makanan dan minuman yang disediakan oleh Allah di dalam neraka. Allah berfirman, min waraihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid. Di hadapannya ada jahannam dan dia akan diberi minuman dengan nanah. Masya Allah. Tabarakallah. Pelajar sekalian, inilah di antara kita kata Allah Sayyidina Muhammad, makanan dan minuman yang Allah sediakan di dalam neraka bukan sebagai nikmat, tapi makanan dan minuman ini disediakan sebagai azab kepada orang-orang yang mengingkari perintah Allah dan orang-orang yang suka melakukan dosa kepada Allah, maka ditempatkan dalam syurga. Maka inilah makanan dan minuman habuan untuk mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pelajar sekalian, marilah sama-sama kita berazam dalam diri kita supaya kita sentiasa melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita melipat gandakan pahala ganjaran kebaikan. Supaya apa? Mudah-mudahan bila tiba hari kiamat di akhirat kelak, bila ditimbang amalan ganjaran kebaikan kita, waktu timbangan mizan tersebut, pahala kebaikan melebihi dosa yang kita buat, maka kita akan ditempatkan dalam syurga. Kita doa sungguh-sungguh supaya Allah tidak menempatkan kita dalam neraka. Dengan kita mempelajari tentang neraka dan kita tengok makanan dan minuman yang Allah sediakan kepada ahli neraka adalah sebagai azab kepada mereka kerana mereka telah melakukan kemaksiatan, mengingkari perintah Allah dan juga memerangi agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pelajar sekalian, sampai di sini saja tajuk kita pada hari ini, dan tajuk kita pun adalah tajuk yang terakhir dalam pelajaran kita. InsyaAllah
Pada minggu hadapan kita akan buat latihan pengukuhan ataupun kita akan buat kita kata ulang kaji balik tajuk-tajuk sebelum ini untuk kamu menempuh ujian peperiksaan yang akan dilaksanakan tidak lama lagi. Wallahu alam. Sampai di sini dulu, kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.